Selamat siang Bu Nida. Siang Mbak. Masih ingat dengan saya ya? Iya Mbak, masih ingat. Nama saya siapa? Mbak siapa ya? Nah lupa toh. Nama saya Erma yang kemarin jaga pagi itu ya Bu ya? Iya Mbak. Nah gimana keadaan Ibu sekarang? Masih sesak Mbak. Sertai batuk. Walah batuk juga. Iya. Baiklah. Ini ada dahaknya nggak? Iya, ada punya susah keluar. Oh ya, nanti saya akan melakukan fisioterapi dada sama mengajarkan Ibu batuk efektif ya, Iya. agar kalau ada dahak bisa keluar. Apakah Ibu udah siap? Siap Mbak. Ya, saya persiapkan alatnya terlebih dahulu. Ini ada bak sputum buat apa taruh dahaknya nanti kalau ada dahak. Terus sekarang ini minum dulu ya Pak ya, buat agar lega dulu tenggorokannya. Saya periksa paru-parunya dulu ya. Iya. Kayaknya apa dahaknya di daerah sini ya. Kalau bisa duduk nggak? Bisa tolong bantu saya berdiri? Ya. Saya periksa dari belakang. Ini saya lakukan fisioterapi dada dulu ya Bu ya. Iya. Saya lakukan pengetukan sedikit. Kemudian Ibu bisa membatukan. Cara batuknya itu yang benar, tarik nafas dulu, kemudian batukan. Ya, itu bisa dilakukan. Tapi kalau misalkan Ibu ada di rumah atau masih batuk, bisa pakai masker ya. Iya Bu, saya sudah punya maskernya. Oh iya, jadi sekarang seperti dahanya pengen keluar ya? Iya Bu. Ya, coba tarik nafas, keluarkan. Lagi, tarik nafas, keluarkan. Nih sputumnya atau dahaknya udah keluar ya. Nanti buat sampel lab. Bagaimana? Oh ya, tidur lagi. Oh ya, saya periksa lagi ya. Coba tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Bagaimana perasaan Ibu? Apakah udah agak lega? Lumayan sudah ada lega. Ya, nanti batuk efektif itu bisa dilakukan sendiri ya. Tarik nafas dulu kemudian keluarkan. Bisa ditutup pakai masker atau pakai lengan baju gini. Oh iya. Jangan pakai gini ya. Sebelumnya saya mohon pamit, tapi saya doakan dulu, mohon diamini ya. Allahumma rabbana syi'atu ba'sa isfi anta syafi la syifa illa syifa uka syifa la ibu terus amin. Saya permisi dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.